Саха эркехитигер памятник турда. Эркехи кая багарар нурокка сорсуннах болчу, джекергене дурда кака булар талар кихи. Памятнига билер скульптор Николай Чачасов бригадетин кытта биесе хигер ордлар. Тюттуна яхна хойде бюнек исетте бетон таха баронца. Акка олорор эркехи илитер саха гербете тутурда, хонтон жүйюнү көтөнихер котой ситерер. Бо скульптурандан мен этияхым бар бутым, эр саха кихита, хайдақ болуқтаған, кене үшеге тардықықтаған, кене спорды өчел олағыты тұқтаған, онны болуғана аргыттан, табақтан бос қолуқтаған, онны хубу памятнигінен көрекей баям лозун күрдік, оңырухым бар бутым.